เลยสวัสดีครับ คนหนึ่งก็กำลังถ่ายรูปอีกคนนึงเมลฮัลโหลสวัสดีครับ เป็นไงบ้างกำลังถ่ายรูปเสียงทนายเข้ามาเลย กำลังตามข่าวติ๊กต็อกเป็นไงยังไม่จบอีกเหรอครับอะไรพี่ไม่ได้ตามเลยเป็นไงบ้างยังไม่จบเลยครับก็คือตอนนี้คือมันถึงไหนฮะลองเล่าสักนิดนึงเผื่อว่าไปอัปเดตคือข่าวมันบอกว่าผมตามตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันครับคือข่าวจะตามมาแต่วันแรกถึงปัจจุบันแล้วเป็นยังไงฮะสรุปให้หน่อยคือคดีมันพลิกไปมาจนทำให้เราน่าสนใจจากตอนแรกเขาไปโฟกัสที่กติกนะครับจากนี้มีกระแสก็มาโฟกัสที่แม่แตงโมครับว่าเงิน30 ล้านเลยนะแล้วก็ส่วนล่าสุดก็มีครับว่ามีเงื่อนงำว่าจะเป็นการฆาตกรรมแบบล่อลวงแตงโมไปขายเอาไปขายอะไรมาเนี่ยครับคือมันแล้วเขาก็มีสื่อว่ามีแบบพวกบิ๊กที่แบบชั้นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยครับที่ตรงนี้คนทำงานรันโน่นนี่นั่นไปเหมือนหนังเลยเนาะไม่หมายถึงว่าพี่กำลังคิดอยู่ว่าจริงๆแล้วในเหตุการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นในชีวิตเขาเรียกว่ายังไงนะในชีวิตอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าพอมันเรื่องมันแดงปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เราต้องรีมายว่าคือมันเกิดขึ้นอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยขนาดเกิดขึ้นกับคนดังๆนะถ้าเรื่องมันปิดได้เนี่ยคนที่เหลือก็คือแย่นะนึกภาพออกใช่ไหมครับหมายความว่าขนาดดาราที่แบบที่เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่สนใจของคนเนี่ยถ้าเรื่องมันจบแบบเฟดไปเลยโดยไม่มีคำตอบเนี่ยคือน่ากลัวเนาะหมายถึงว่าก็แสดงว่าทุกเคสที่เกิดขึ้นคือเป็นอย่างนั้นหมดหรือเปล่าไหมโอเคเข้าตอนนี้ข่าวกำลังดังแล้วเขาบอกว่าต้องรีบเล่นนะเพราะว่าเขาสงสัยว่าตำรวจเพราะว่าไอ้เรือมันรวยครับแล้วเขาสงสัยสังคมเขาสงสัยว่าตำรวจแบบรับสินบนหรือเปล่ามาเนี่ยก็คดีก็ไม่ขึ้นหน้าสักทีรับอยู่แล้วไหมหรือไม่รับpositive ไปก่อน positive แบบว่า unrealistic ก็จะเป็นไม่รับนะครับเอาจริงๆแล้วก็ต้องถามคนที่คลุกคลีกับตำรวจเช่นสมมุติว่าเรามองเคสง่ายๆเลยนะแบบอย่างสมมุติว่าแว้นมอเตอร์ไซค์ถูกจับปรับค่าปรับตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยถามว่า make sense ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อันนี้คือเป็น indication อย่างหนึ่งในการที่จะมองว่าพี่มองว่ามันเกิดขึ้นอยู่แล้วพี่แต่ว่ามันต้องใหญ่มากพอเนาะmoney matters that's it นะครับก็เสพสื่อกันไปนะครับแต่ก็พยายามมองเป็น final thought อะไรกันนะครับว่าเราได้อะไรจากตรงนั้นบ้างเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบางตัวมันก็ควบคุมได้ถ้าจะควบคุมแต่บางตัวมันก็ไม่เชิงควบคุมไม่ได้แต่ไปเลือกที่จะควบคุมมากกว่านะครับ alright มีเลสไนนิดนึงกลับมาที่ของเราครับผมพี่ขอไอเดียเป็นภาษาไทยขอพูดให้หน่อยได้ไหมฮะอันนี้เรื่อง GMO นะครับเห็นด้วยกับสเตทเมนต์นี้บอกว่ามันเป็น good idea เพราะว่ามันบอกว่าเหตุผลแรกก็คือไอ้ตรงพารากราฟที่1เขียนเข้าไปว่ามันเป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับพวกไบโอโลจีเนี่ยที่เขาใช้แล้วคือประโยชน์จากแรกคือมันเปลี่ยนจากการใช้สารพวกเพสติไซด์พวกนี้หรือว่าพวกยาฆ่าแมลงพวกนี้เปลี่ยนจากการใช้สารที่มันอันตรายต่อสุขภาพคนที่ทำให้มันเป็นcancer causing substance หรือว่าที่มันสารก่อมะเร็งพวกนี้มันเขาเปลี่ยนจากพวกไอ้วิธีการที่จะใช้สารเนี่ยมาใช้เป็นการ modify หรือว่าแก้ไขพันธุกรรมของตัวแพลนนั้นน่ะตัวนั้นนะครับเพื่อที่จะป้องกันจากเชื้อโรคครับอันนี้ผมคิดเองนะอันนี้คิดว่าโอเคครับยากไหมเรื่องนี้ต้องวิทยาศาสตร์จ๋าครับอันนี้เอาความรู้ทั้งหมดที่มีเราเอามาเขียนนะครับเพราะว่าไม่รู้ถูกว่าไม่รู้ถูกไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นการเขียนในลักษณะของ content based เนาะคือต้องมี scientific research หรือว่าแบบ
ข้อมูลเข้ามา support นิดหนึ่งใช่ปะโอเค more and more farmers and food manufacturers are genetically modifying their crops to reduce susceptibility to disease improve flavors improve flavors and reduce costs. Do you think genetically modifying food is a good idea? Why have I not? Use specific reasons and example to support your answer. Okay, ดีมาก Biologically, food production is primarily manufactured by bioengineering process, which artificially add flavors and cut down its price for enticing consumers. This is a will discuss further information. ได้ครับ มั่นใจไหม ก็ดีนะ เรื่อง intro นี้มั่นใจ ก็ค่อนข้าง precise กับ concise นะครับก็ว่าไปตามความจริง แต่ มั่น ถ้า ใจ เป็น ขึ้น หัวข้อกับbody building คนนี้น่าจะเขียนได้แบบเร็วมาก timing ได้กี่นาทีครับ ที่เขียนมาเรื่องนี้ เรื่องนี้ใช้เวลานานอยู่ครับประมาณชั่วโมงนึงครับเพราะว่า จริงเหรอ ก็คิดคอนเทนต์แบบยากมากครับบัว โอเค ได้ตามนั้นไม่มีปัญหาแปลว่าพี่โอเคกับintro เราก็ค่อนข้าง hit อยู่นะครับในแง่ของตัวภาษาแล้วก็มีการใช้ relative clause แล้วก็สรุปปิดจบได้ค่อนข้าง concise กับ precise พอสมควรก็ bingo นะครับก็ถือว่า perfect ในระดับหนึ่งนะครับยืนพื้นได้ 7.5 เพราะฉะนั้น Q2 body paragraph ที่1ลองเช็ค topic sentence ก่อนนะครับ Traditionally, farmers practice of growing crops by using insecticides was mainly the cause of increasing populations dead due to contamination of cancer-causing substances in food. Traditionally, a farm practice of growing crop by using insecticide was mainlyได้แหละขอเช็คหน่อยสิ meaning ได้ไหม was mainly especially vegetables ได้ครับก็บิงเกิดนะหมายถึงว่าอันนี้คือมองถึง meaningful sentence นะครับผ่านนะครับลองเช็ค transition ได้ไหม traditionally 1 2 was past con substance ได้ครับก็ due to ตามแต่ว่าrecommend ไปนิดนึงจริงๆแล้วตัว due to ตัวนี้เนี่ยมันจะตามด้วย now กับ now phrase นะครับหมายความว่าเราจะต้องพยายามทำให้มันสั้นที่สุดเช่นสมมุตินะ due to advanced นะครับ advanced pace technology อย่างนี้มันจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าหรือว่า due to progress นะครับ due to สมมตินะ nation progress มันจะเป็นทรงนี้มากกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็เช็คได้แต่ว่าถ้ามองแล้วเนี่ยมันจะยาวๆยืดๆนิดหนึ่งครับแต่ไม่เป็นไรก็คือให้ผ่านอยู่ครับผมเพราะว่าคือมันถูกนะครับแต่ว่ามันยังไม่ซาวแบบ impressive เท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นลองตัดคำสั้นๆดูนะครับ Since GMOs was firstly introduced it interest since ตั้งแต่หรือว่าเนื่องจากตัวนี้ก็ต้องเป็น past เดียวกันนะถ้าอยู่ใน sentence เดียวกันงงไหมหมายความว่าตัวนี้ it was interesting แทนนะครับถูกไหมหรือว่า it has been interested
และจบด้วย it was ตัวไหน make sense ที่สุด it was interesting ใช่ไหม interesting ป่ะอันนี้ปรับ grammar เฉยนะไม่ต้องไปซีเรียสไม่แน่ใจว่า grammar ใช้อย่างนี้ได้หรือเปล่าแต่ว่าคิดว่าลองดูก่อน it has been ไม่ให้ทำไมเป็น it has been it was interesting ไม่ได้นะ อันนี้ผมลืมเช็คแล้ว ไม่เป็นไรแต่ว่าให้นึก remind ไว้ว่าใน full stop ดึงtense ต้องไม่ต่างมากเอง tense ต้องไม่ต่างหมายความว่าlet's say ว่าถ้าอยู่ใช้เป็น present perfect กับ past simple ยังพอได้อยู่นะเพราะว่าถือเป็นการเล่าเรื่องที่ผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ For further explanation it is employed by modifying plant genes to naturally protect themselves from a disease rather than using traditional pesticide which carry on ลองเช็คนะครับถ้าเกิดว่า which has been carried out กับ was carried out carry on ตัวนี้เนี่ย carry on แปลว่า continue ถูกไหมฮะเราต้องการสื่อคำว่า continue หรือว่า bring into bring about ก็ได้ bring intoใช้ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าพันไว้ตาม tense whatever เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะพี่ครับคอมเมนต์เยอะนะครับคนคอมเมนต์ก็เบลอแล้วหลังๆนะฮะไม่ได้ตามข่าว for further explanation จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยพี่คิดว่าใช้คำนี้สั้นกว่า illustrate นะครับ to illustrate หรือว่า to make further clarification นะครับก็ได้นะครับ further explanation อันนี้ให้ wording เฉยๆนะจริงๆแล้วเราใช้ถูกแล้วแหละtherefore this lead has led ต้องเป็น has led มากกว่าเพราะมันเป็น period of time ถูกไหมครับหมายความว่า period of time เนี่ยควรจะตกอยู่ใน present perfect ถูกไหมนะครับลองไล่เช็คแต่ว่าไม่เป็นไรครับเรื่อง tense เป็นเรื่องปกติที่เราจะmistake error อยู่แล้วนะครับ whose body is resistant toxins away from serious healthcare ไอเดียไม่ค่อยมีปัญหาส่วนใหญ่พี่ก็จะปรับ word choice ให้เราเห็นนะครับแล้วก็เรื่องtense ซึ่งเป็นเรื่อง grammar นะครับ that's it clear ไปที่ Q2 additionally ในทางเดียวกันใช่ไหมครับ It boosts the rate of growing crops in agriculture faster, resulting in abundant remainings of a product more beneficially. แป๊บหนึ่งนะครับ It boosts the rateก็ได้แหละนะครับ topic sentence เนี่ยอย่างเงี้ยพอเราเขียน topic sentence เนี่ยให้เราremindไว้ในหัวว่ามันจะต้องเป็น strong sentence นะครับ strong sentence ในที่นี้คือว่าถ้าเทียบกับ sentence อื่นแล้วเนี่ย topic sentence ต้องเป็นตัว hit ที่สุดนะครับมากกว่า supporting detail นะครับพูดง่ายๆคือสมมุติเราพูดถึง benefit อะไรกันนะครับ benefit of using pesticide เขียนผิดไหมเนี่ยหมายถึงว่า chemical substances อะไรกันง่ายๆก่อนbodily
with human exposure in a variety of reasons ก็ปรับ wording ไปเนี่ยสมมติว่ามันต้องเป็น topic sentence ให้เรานึกว่ามันต้องเป็นร่มที่กางออกไปมันต้อง cover ใหญ่สุดนะครับพี่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับลองไปไล่compare ดูก็ได้เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าอ่านไปแล้วเนี่ยสมมุติว่า examiner และกันเขา sense ได้ว่าตัว paragraph เนี่ยมัน hit กว่า topic sentence เนี่ยตัว topic sentence ใน essay เราจะถูก fix ไว้ว่าจะต้องอยู่ใน first sentence ของ each paragraph เท่านั้นนึกภาพออกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำให้แบบใหญ่สุดนะครับแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่อง meaning พี่เข้าใจแต่เพียงแต่ว่าอันนี้คือแนะนำอะไรกันนะครับ more beneficially it serves the overwhelming number of people's demands obtaining food for their food ไม่เติม s หรอแปลกมาก survival this facilitate อันนี้ดีนะครับก็ให้ผ่านนะ active ตัวนี้ก็คือ sentence ค่อนข้าง clear clarity ได้นะครับ concise precise ก็มาด้วยเหมือนกัน that's it this facilitate ถูกไหมฮะthe way people live in daily life if compare ancient time มีการใช้ตัวนี้เกิดขึ้นน่ารักอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะแต่แบบ if compare between the two in the past humans stay fast for months depending on the amount of food left over ได้ครับ stay fast stay หรือ remain ดีลองไล่ word choice นะครับ remain stagnant remain exorbitant remain plenty ใช่ไหมลองใช้คำศัพท์พวกนี้เพิ่มเข้ามาด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ stay ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะตามด้วย stay สมมติเราพูดถึง stay ถูกไหมครับอันนี้พี่พูดถึง stay นะ stay calm ถูกไหม stay calm stay conscious ใช่ป่ะ conscious stay อะไรอีก stay เพราะว่าcollocation อันนี้ผมเห็นในresearch วิจัย bodybuilding บ่อยมากมันเขียนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ fasted อย่างนี้เลยใช่ป่ะโอเค research ของ IF ครับโอเคได้ถ้าอย่างนั้นไม่น่ามีปัญหาละโอเค good ลองปรับใช้พวกแบบ linking verb ตามด้วย adjective นิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วตัวนี้ก็ถือว่าเป็น adjective แหละเนาะพูดถึงadjective past participle the less their food supply remained the less they consume nowadays nutrition type vary as it has been genetically modified due to the fact it is considerable that to support human growth ได้ครับ due to this fact มันไม่ควรจะเป็นเดี๋ยวนะ it is considerable that ตัวนี้แปลว่าอะไรในมุมเราส่วนใหญ่มันจะเป็น it is consider เนาะ that กับ it is plenty of มากกว่าถูกไหม considerable แปลว่า too much ใช่ไหม many หรือว่า say
ได้ครับผมวันนี้พี่ไม่ค่อยคอมเมนต์หนักเท่าไหร่นะกลางๆแสดงว่าเราเขียนดีขึ้นนะครับหรือว่าพี่มองไม่ออก ไม่ทราบเหมือนกัน To conclude GMO decreases the rate population mortality the population rate of mortality ป่ะหรือว่า the rate of มันก็ได้หมดเนาะไม่แน่ใจลองให้ไปก่อน because of the replacement of substance usage from additional pesticides to save one. Furthermore, it leads the food production to become prolific. Thus, manufacturers are able to adequately distribute food supply to serve customers' demand. อันนี้ดีครับแต่ว่าพี่ว่า transition มัน too much ไป1ถูกไหม2ใช่ป่ะto conclude ก็ถือนับว่าเป็น transition เหมือนกันสังเกตว่ามันจะเยอะไปต้องตัดคำนิดหนึ่งได้ครับแบน7นะครับคิดว่าน่าจะได้แบน7ถึง 7.5 วันนี้นะ7.5ยังไม่ถึง8ใช่ไหมยังไม่ถึง8ครับ constructive feedback นะครับสำหรับอย่างนี้พี่มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย structure เนี่ยพี่ impressive นะครับคือแต่ว่ามันยังมีความแบบcomplicated อยู่ถูกไหมฮะ complicated structure เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าต้อง simplify นะครับ simplify the นะครับ complexity to be easy to understand อันนี้คือโจทย์นะครับลองไล่เช็คคือยังต้องดึง range structure อยู่แต่ว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้ easy to understand นี่จุดยากนะครับตัวที่2ก็คือ collocation ซึ่งเป็นกันทุกคนนะครับไม่ต้อง serious word choices อันนี้คือเช็คก่อนเขียนแหละเอาง่ายๆนะครับหรือว่า vocabulary in context คือความหมายคือว่าการเขียนเนี่ยพี่ริมาไว้อย่างนี้นะครับ writing เนี่ย is kind of repeating หมายความว่าถ้าเราจะเก่ง writing เนี่ยเราต้องอดทนกับการเขียนแบบ repeat ซึ่งพี่ไม่ค่อยชอบหมายถึงว่า คือไอไม่ได้เป็นคนที่ชอบ writing แบบถ้าให้เลือกเนี่ยจะไม่เลือกเก่ง writing เพราะมันเหนื่อยหลายครั้ง writing มันจะต้องเล่นกับการ repeat กับไอเดียซ้ำๆแล้วก็เช็ค grammar spelling อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องให้เวลาเนี่ยเยอะนี่คือผลว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะให้เวลาประมาณ60 นาทีในการทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำเร็วกว่านั้นมันมีโอกาสพลาดอยู่แล้วเพราะมันเป็น minor error นะครับและหลายครั้งพอเราเขียนประมาณ500 word เราต้อง handle ทั้งหมดให้อยู่ภายใน60 นาทีตัวที่3ก็คือพี่ให้ในเรื่องของ concise กับ precise นะครับแล้วก็ meaningful sentence ก็ดู hit นะครับไม่ค่อยมีปัญหาละนะครับ3ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวตัดแบน7 8 9จำไปนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเรายังมีปัญหาเรื่อง concise precise คือไม่ต้องลุ้นไงมันไม่มีเลขนี้ให้ออกเนาะประมาณนี้ โอเคไหมภาพรวมนะครับเอาเส้นออกดีกว่าโอเค that's it นะครับไม่น่ามีคำถามนะวันนี้ต้องไปตรวจ writing ให้กับนิสิตอินเตอร์ปวดหัวมากนะครับสอน marketing ให้พวกเขาโอเคภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับเราเขียนดีอยู่แล้วแต่ว่าไอก็ต้องคอมเมนต์ไปตามสิ่งที่เห็นนะครับจริงๆแล้ว impress เรื่องไอเดียแหละแต่ว่ายังรู้สึกว่าแบบความยากในการเขียนยังแบบไม่ easy to understand เท่าไหร่นะเดี๋ยวปรับไปเรื่อยสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ that's it อันนี้ตัวไหนวะเนี่ยพี่เริ่มงงแล้วเนี่ยแป๊บนึงครับขอดูก่อนขอเช็คก่อนนะครับเพราะว่าเริ่มเบลอกับตัวนี้แหละอะไรวะ
writing ใช่ไหม50แล้วหรอ50 ถึง 60โอเคขออนุญาต move นะฮะ writing 50แต่แหละตัวนี้เนี่ยแหละต่อครับผมพร้อมยังวันนี้พูดเยอะๆนะพี่นั่งฟังอย่างเดียวพี่ไม่ไหวละ ดูเหมือนว่าอยู่จะชอบข้อสอบยากๆแต่จริงๆแล้วมันไม่แน่ใจว่ามันจะออกข้อสอบหรือเปล่านะแต่ลองเล่นแบบฝึก skill practice ไปก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เราพูดไปหรือยังอ่ะ credit card คิดว่าน่าจะยังนะครับ แสดงว่าถึงตรงนี้ใช่ปะ more and more farmer นี่เหรอ เอ่อคิดว่าครับ ก็เนี่ยยูเพิ่งเขียนไปตรงนี้ไม่ใช่เหรอ Is that right a few decades ago งั้นไอขอ23นะเริ่มรันที่23แล้วกันนะครับไม่เป็นไร skip เป็นบางข้อ don't worry พร้อมนะครับ so so my first question to you is that คิดได้นะไม่ต้องรีบพูดขนาดนั้นก็ได้เพราะมันดูเหมือนยากนะแค่โจทย์เข้าไปก็แบบ10 บรรทัด Representative of credit card companies can often be found on college campuses offering special incentives to get students to fill out credit card applications. Many people feel that this takes advantage of students who are often low on cash during their college years.Others feel that it is an excellent way to help students begin to build credit and learn financial responsibility. How do you feel about this issue? Take a position and use specific reasons and examples to support your argument. เครดิตการ์ดนี่มันไว้ทำอะไรอันนี้ผม คือในอเมริกามันอาจจะมีอย่างนี้ป่ะมีออปชันนี้ไหมคือมันไว้ทำอะไรครับแบบว่าเก็บเงินไว้ในบัตรนี้นะครับจ่ายค่าเทอมอย่างนี้เหรอไม่รู้เหมือนกันจ่ายค่าเทอมไหมมันกู้ได้ไหมกู้ใช่กู้ก็อีกส่วนหนึ่งกู้ก็คือเครดิตกู้ก็คือบัตรเครดิตอยู่ดีอะไรนะหมายถึงว่าอาจจะเป็นแบบจำเป็นให้เงินปกติแล้วเนี่ยคีย์ของการปล่อยบัตรเครดิตคือการทำรายได้ถูกไหมครับเขาต้องให้คนที่ไม่มีความสามารถในการจ่ายคืนงงปะเขาต้องปล่อยให้คนที่ไม่มีความสามารถในการจ่ายคืนเพื่อได้ผลประโยชน์ตรงนั้นนะครับมันเป็นแท็กติกของเขาอันนี้คือ realistic นะครับแต่ว่าในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีบัตรเครดิตเราจะเรียนรู้ในเรื่องของ financial responsibility นิดหนึ่งหรือว่า financial management ก็เป็น option ที่น่าสนใจถ้าสมมติไม่มีเงินจ่ายก็คือเป็นหนี้ครับใช่ครับ that's correct ยากไหมให้เวลาคิดไม่ต้องตอบเร็วครับแต่ว่าพยายามคิดแบบโจทย์ทุกโจทย์เนี่ยมันเป็น situation ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเขาแค่แบบ form scenario ใหม่หมายถึงว่าแบบพยายามจำลองใหม่ฮะใช่มันผมยังงงว่ามันถ้ามีเครดิตการ์ดมันช่วยแบบให้เราจัดการเงินแบบยังไงครับเพราะว่า definition ของเครดิตการ์ดไม่เคยคือการหมุนเงินผมมีเครดิตผมใช้เครดิตการ์ดปะเคยใช้ครับแต่ว่าเคยแค่แบบใช้เครดิตการ์ดถอนเงินแค่นั้นนะครับตอนต่างประเทศนะครับแค่ใช้เครดิตการ์ดแบบบัตรเครดิตถอนเงินเอามาใช้แค่นั้นนะครับส่วนที่เหลือว่ามันทำอะไรได้บ้างก็สำหรับ student มันอาจจะไม่สุดเท่าไหร่ก็ได้มันแต่ว่าเด็กก็ต้องใช้เงินไงชีวิตช่วงวัยเด็ก college student นี่ถือว่าเป็นชีวิตที่ดีที่สุดแล้วนะ I'm not sure
um I feel I feel like in a positive way, if we try to be if I try to be more optimistic about using credit card for students, I think yeah, that's a good way to offer them to and encourage them to use credit cards, because um it encourages these students to mm, have more responsibility, like to manage with their financial issues whenever they encounter the problems of their finance. And also I think it's a good way of learning how um to handle with the issues, any issues that they um are struggling, especially about the economy, because like it's not only learning classes and they will understand, but credit card can be the example of economy in the reality. And then if they are offered to use credit card for free, and if they use it independently, so that makes them learn more about real life, about like I think it can be related to investing in business or something like that, because like most of businesses, even though small businesses or entrepreneurs or a businessman, they often use credit card instead of using just cash or money. I don't know much about credit cards, but I just know that it is more comfortable. And credit cards is I think it's kind of technology that facilitates people to bring money anywhere. Like it's only just one card, and then like um money is automatically in that credit card. You don't need to bring a bunch of money to go to buy something anywhere. And um I think especially it's not used to buy something that is cheap, but I think it's used to buy something that is very expensive or important, such as buying a land or products to sell, like, or a big merchandise. But however, there is a negative way of using credit card as well. And I in my idea, I recommend to offer to some just some students to use credit card, but I don't recommend um, teachers or adults to encourage their children or their or teenagers to use teenagers who are not who are not yet responsible to their life, especially spending money, because um in real life we can see that some people, when they um go overboard, like I mean they use too much money, they spend too much, they without realizing what is the serious consequence in the future. They will struggle, like I mean the serious problems of household finance, because some people, they spend they waste too much money on something that is not useful for their daily life. Like we can see like most of teenagers, especially in Thailand, like most of rich teenagers, they use their family credit card to buy um, their um, their stuffs that they want. So, for example, buying a luxurious brand of purses, or um, like with the fashionable trends, like they just want to try to or like buying a flamboyant clothes, just to follow trends, and they exorbitantly spend too much money on these things, which is very unnecessary in their life.
and they don't how do you say, like yeah, they don't pay attention to how much money they spend. So in my opinion, if this policy is it's implemented in school, like, or like free usage of credit card, or if we want to offer the credit card for students on the purposes of making them more responsible and making them learning about economy, yeah, I recommend and I agree with that, but it should be used for just somebody, just some students, not all of them. That's it. Well, I think that I do agree with your statement that you say that it is possible to provide such availability or even a convenience for using a credit card to those people who are working or just start running a business for small businesses, right? Just because it is important to have like money circulation, and it is true that a credit card can help or assist this kind of problems when it comes to struggling with financial problem here. So for this question is direct to the student. So to me, I'm going to share this is kind of the truth, just because like lots of credit card company or even representative that they can persuade lots of a student to use a credit card, just because I do believe that the reason is that the way that the people can use a credit card, just because the life, I mean, college life, university student is going to use lots of money, especially when it comes to having a like go outside, go to with friends or party or get something out together. So this is the reason that to me, I guess that it is possible for a representative or the strategic planning for a credit card company to serve this kind of thing, right? To serve this kind of a student, just because they do believe that they cannot even get paid in time. So this is the reason that it might be possible for them to persuade or invite this kind of student to, fill out the application forms here. To me, in other, I mean, like when it comes to talking about like financial management, it is possible to teach and learn, but it's not practical when it comes that those students got a credit card and then they will wisely or use smartly, just because it's all about like a comfortability or a convenience. So I do believe that this kind of thing might cause a problem instead of a benefit here. Yep. เป็นไงบ้างคือพี่ก็แบบพี่ไม่ค่อยอยากจะคือมันเป็นเรื่องแบบแปลกๆอ่ะรู้สึกป่ะมันเป็นเรื่องที่แบบ มันคิดไม่ถึงอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเขียนเอเซเนี่ยตัวล่างเนี่ยสำคัญนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอเราอยู่จะ manage เงินก็ต่อเมื่ออยู่มีเงินหมายความว่าการมีเครดิตการ์ดเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราพี่เคยใช้บัตรเครดิตการ์ดซื้อ Mac ซื้อ Apple ซื้อ whatever ที่เป็นของเป็นแสนเลยถูกไหมครับแต่ว่ามันก็ง่ายในการซื้อแต่ว่าพอเราจ่ายจริงอ่ะไม่ไหวเก็ตป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าเราอ่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วหมายถึงว่าแบบเราอยู่ในช่วงการทำงานเนี่ยเราเป็นเด็กได้แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยเป็นไปไม่ได้ป่ะแบบ it's hard to happen like this and it is impossible actually. Yep. All right, moving to next question.
24ใช่ไหมครับ อืม พี่ยังไม่อ่าน Um, ให้เราอ่านก่อนนะครับมา it's ไออ่านให้ก่อน so so the question is that good habits improve our physical emotional and financial health select one of the good habits and write an essay persuading readers to make that habit part of their lives right I'm going to say that you can talk with three concepts here I mean three concepts here is that okay physical emotional and then financial health ได้ไหมพูดไปเลย3 ตัว ได้ครับได้ อยู่พูดได้อยู่แล้วอ่ะ one two three go เตรียมก็ได้นะไม่ต้อง impromptu เบอร์นั้น เพราะดูทรงแล้วไม่น่าจะ impromptu ได้นะ หมายถึงว่าคือมันแบบ stuck นิดหนึ่งนะฮะI think these three concepts are related to I think it's these are directly related to philosophy like so we might have heard some quotes that say about improving your life improving your physical emotional or financial health or improve by starting with a good habits basically this is a principle of life improvement especially to persuade readers and make that habit a part of their lives like a good habit for example stop eating unhealthy food and like trying to find your own passion this is what we find difficult to do and also this is what most of people or most of adults say to their children and say to teenagers to follow but what I can say it's about if I have to persuade if I have to convince someone to have a good habit in my opinion I would not say directly to them like I would not bring the real reality to them or like I would not bring the words that are often said like what other people say to them like you need to do an exercise regularly you need to do that and do this because that's boring and that's the same thing that happens in in this world you know that's not interesting enough so to persuade them I would say like I would say in terms of motivational speech but actually my in terms of my motivational speech is not it's not about the beautiful words or some vocabularies that motivate them with just one word that, and then encourage them to do everything they want but firstly I will initially recommend them to find their own passion first and then so for improving a good habit is that you need to have a discipline so discipline I'm pretty sure that discipline plus consistency are the most important aspects and these two principles are the most important when it comes to having a good habit because because it has its own relation between good traits and discipline and consistency also persistence in doing something patience is also important these so there are too many principles that are related to having to the word good habit so firstly they need to find their own life goals first what they want to do in the future because that's and the reason of finding their life goals first is because the cost of making someone to have a good habit in something in doing something is that they need to know the purpose is it's a top priority
that they need to know, because psychologically people do not do anything that has no reasons. Like they will not do something that their brain like doesn't order them to do. Like for example, when we are thirsty, we drink water. So drinking water is it's the result of the desire of finding water because we are thirsty. So being thirsty is a reason. So that means like if we have life goals, it indicates that we have a vision, we have a why, we have a determination to go. Like because because like most of people, they have no life goals, they have no, so that means they have no choices in their life, they have nothing in their life. And then if they are told to do to be to do something to be successful, they will like they won't find, they will like, how do you say, they can, I think they are not able, they will not be able to find the right and the correct way to go. Like, you know, because they have no objectives and purposes of doing something. So after that, having, I think this sentence might motivate and might incentivize people to have a good habit. I don't know this works for everyone or not, but this this works for me a lot, and this is what and this makes me to have a good habit, which is this is a short sentence, but this is the reality. Like I also have a mindset. I always have a mindset, and like nothing in this world is free. And whenever I do something, I will always think that focus on myself. I need to focus on myself, and also what I'm doing is what it's 99% of people don't. So that means in the future, me, who is 1% of people who is doing something, who is following my passion, will get a good result. Meanwhile, other 99% of people will not get a result as like what I get in the future. So um, this is pretty good to say and to convince some people, but I'm not sure that it can, this sentence, it's work for other people or not. But yeah. Uh, Now let's talk about the real actions that we take. So I'm gonna include the good habits of improving physical, emotional, and financial health. If we talk about physical activity or improve or develop our health, yeah, it's all about health. It's all about body and or like spiritual thing like that. I would say that these three things have a relationship. So to clarify this, if you firstly, if you develop your health, if you improve your health, promote your health by doing an exercise, eating a healthy food, this is categorized as the type of improvement of your physical health. So this is the terms of improving physical, your physiology. Yeah. And then in the scientific research, or like scientifically, it is proven that if we keep doing exercises
our brain release good hormones such as endorphins, which are the hormones that make humans happier. So that means if we are happier, we will have a healthy emotion. Our emotion will be better, and also like um uh, there would be less possibility that we will have a mood swing, or like, because and this is very beneficial for meeting new friends or meeting new people. It is related to work as well, because when we have bad emotions, when we are moody, so that means like it doesn't link to the productivity of the work that we will get. What I mean is like, if you are angry or if you are grumpy or something, or when you feel frustrated, you don't want to do anything, you just want to and also like no one wants to talk with angry people, so you might lose friends, you might lose some opportunities that are um valuable for your life. Like, this is unexpected, but this can happen. Anything can happen in this world, because everything is uncertain. We should remind ourselves like this. So that so this is the first reason why I said physical and emotional and financial health are linked together. They have so the first one is it's the relationship between physical and emotional. Then um it's like a chain. It's like a chain. And then thirdly, if you have a good health, good emotion, these two things will support your financial health, because the cost of making financial health possible, and the main thing that makes this possible is from your work. Like, no matter what work, what career path you are on, like but if you want your financial status to be stable and make it sustainable, so working is the most important aspect, because I will compare between two kinds of people. The first kind of people um is this person who, like, it's the people who have a bad mindsets. Like, they might not do an exercise, they might be angry or blah blah blah. Like, they they have their work, they have their own career to do, but they don't want to improve anything. They just they um they just go to their workplace and then come home, and go to their workplace and come home. They just work in cycle like this. They fail and get up, and fail and get up, and then, but the main thing is that they do the same thing, so they would not improve. So their um salary surplus would not be possible. That's impossible, even except they get a bonus. But for other people, for some people, like, I think just 1% of people who is very successful, like, I will provide you some examples, like Cristiano Ronaldo. Like, he is the athlete. He is the athlete, and like, some people will judge that there's a debate and there's a judgment that athletes, or like some people who play sports, it's unnecessary, because it's not about economy, it's not about businesses, it's not about science or anything like that. It's not about technology. It's just play sports for their life, for their health, for promoting their health, and they will not get money. But Cristiano Ronaldo is exemplary, and he's a good role model for young people
that it is impossible that athletes will not be rich. So yeah, Cristiano Ronaldo is successful. It's the most. I think it's the most successful football player, and he's so rich. He has everything in their life. So and everyone like asks, and the interviewer, like it's there was a scenario that he was interviewed by the interviewer, and then he answered that he is rich right now just because of playing football, because he has a good mindset. He started with a good habit first. No one initially started their progress until they are successful with nothing. No one does like that. Like everyone he started with a good mindset, with having a good mindset. He started with believing in himself. He started with building a self-confidence, and he did not pay attention to any judgment or to any critics that people put on him. He did not care anything that was the obstacle in his life. He paid attention to his own life goals only, which was playing football. And also he told to himself all the time that he would have a patience, because he had ambiguity as he is ambitious. He is enthusiastic, and he is active every day. He has discipline and patience, persistence, and he has consistency to train. No excuses. So these are the good habits that he built by himself. And this is the main thing that I want to say, is that a good discipline, a good consistency, a good habit cannot be built by anyone. It can only be built by yourself. Even self-confidence. In my opinion, self-confidence will improve your traits to be better. So if you have a better traits, you will have a discipline, consistency, and all the things that I've just said. And the best way to build your own self-confidence is not from the appearance. It's not from the external things in your life, such as or external, with some items, external stuffs. It's not like that. Self-confidence should be built. I think that the best way to build your self-confidence is that you need to have a power in yourself by firstly believing in yourself that you can do this and you can do that. You need to have you need to make it faithful, and you need to have a faith in it, not just wait for other people's encouragement, because that doesn't help you a lot. And also, I don't think the best way to motivate yourself is listening to motivational speech, because that just gets you going on. But the real thing, the main thing, and this is the only thing that will make you to get a result, is taking action. Yeah. ไปะมากพี่ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเพราะไม่มี empirical evidence ในการที่จะโชว์ alright so to me good habit improve our physical, emotional or financial health. Yes, as I can see your determination, your concentration, your focus on what you are going to do is kind of like spark and
strike me a bit just because I think that to those people who achieve just start from themselves. For example, like if we start doing the exercise, right? It's not just only for improving physical strength or even physical ability here, but it might enhance emotional intelligence, financial health, or whatever that can be combined together. So we have to start with ourselves, start from myself, start from what we are having right now. Is that right? So I think good habit here, we can start from our health first. I can say like 3 basic things that we can do. Is that the first thing is that we can start from our healthy diet. Is that right? So we need to eat something that is considered as a diet, fruit, vegetable, or even like something nutrition, or vitamins or minerals, things like that. So it is very important to talk about this kind of thing, just because I think that it's not just only for 4 group of meals or menu that we have to eat in daily routine, but it's all about like maybe we need supplement to make it better, right? So this is very important, just because I can say that to those people who just start, doing such an exercise, they're gonna have something supplement, for example, like whey protein or what they need to to eat or to take in daily routine. This is kind of a very important thing. The second thing is that I think sleeping is very important. To me, I cannot say that I having enough of sleep just because I'm kind of a busy person. I think too much overthinking from time to time, or even my schedule is a little bit busy. This is kind of thing that I can say that to those people who have enough sleep or get enough sleeping, they might increase their emotional intelligence, or even they can be focused more and more. This is the very important thing that we have to stay, remain sleeping as much as possible with an adequate sleeping habit. Yep. And I think that to those people who really fit strong, with their physical, emotional, they're gonna have like financial health. They're gonna manage their financial properly. So this is the reason that I think it is important for those people who just improve their physical healthy, right? Physical health here, and then they can improve their emotional or even financial. So it's all about like combination that we can start from ourselves first, and then we can spread our happiness, our fit, our strong to anybody or everyone around us too. Yep. ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะฮะยูเขียนเรื่องนี้ได้ไหมอยากเห็นเนี่ยได้ปะIs that okay? Move ครับเห็นเงียบน่าจะมิวอยู่ก็ไม่ยากอ่ะไม่มีถ้าจะให้เขียนได้เป็นแบบ formal essay อะครับได้แต่ว่าไอแค่อยากจะดู perspective เราไม่จะคือตอนนี้เราจะต้องเน้นไอเดียละใช่ต้องเน้นไอเดียหมายถึงว่าอย่างเงี้ยคือพอเราพี่คอมเมนต์ essay เนี่ยessay ทาง IELTS เนี่ยมันจะมี 4 criteria อันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะครับก็คือ target achievement TA CC current correction ความ flow ถูกไหมครับ vocab นะครับ wide range ของ vocab แล้วก็ structure คือ GR grammar จบแค่นั้นทีนี้พอเราจับมาเขียนคอมเมนต์เนี่ยเราจะต้องโฟกัสในเรื่องของ vocab กับ grammar เป็นหลักเพราะมันเป็นเรื่องตัวภาษานะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบสมมุติว่าอยู่จะเข้า Ivy League จริงๆเนี่ยเขาจะตัดกันที่ IQ งงไหมตัวภาษาแทบจะไม่มีผลละเพราะฉะนั้นอยู่ต้องไปไล่เช็คดูลองเขียนเรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเอา scenario หรือว่า personal experience โดยการดึง fitness gym เนี่ยมาโยงนะครับโยงเป็น3 aspects นะเป็น3 pattern physical พูดไปให้หมดนะครับใช้ biological เข้ามาช่วยได้ emotional ทำให้ you strong ขึ้นไหม you decide ได้ดีขึ้นหรือเปล่า making decision ยังไงบ้าง financial ในที่นี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่เราสามารถพูดได้ว่าถ้า you stay fit นั้นเนี่ย you จะเป็นในทิศทางไหนพี่ว่าน่าสนใจนะแต่ว่าเขียนออกมาให้รูปแบบเป็น convince essay โอเคป่ะ
ตามลงตามก็มีการบังคับให้เขียนซะด้วยนะโอเคว่าถ้าโอเคพิมพ์ yes เนี่ยไม่โอเคแล้วแต่นะแล้วแต่นะครับถ้าพูดกับเด็ก Bravo เก่าบอกว่าแล้วเรื่องของมึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะพูดกับนี่เรียน private พูดไม่ได้นะครับอ่ะ moving to next one what is your all-time favorite movie and why write an essay persuading readers to watch this film นี่อยู่พูดเรื่องนั้นก็ได้วอที่อยู่เอางี้ I recommend ให้อยู่พูดถึงเรื่อง news นะครับเรื่องรัสเซียกับยูเครนแล้วก็พูดถึง movie ได้ไหมได้ปะมูวี่นี่ผมไม่ไม่เป็น ดู ไร เลย ตัดเรื่อง movie ก่อนก็ได้แต่ว่าเล่า story เรื่องข่าวที่เราอยู่ catch up อยู่ใช่ไหมฮะตอนนี้เป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยพี่ตามไม่ทัน ยูเครนรัสเซียผมไม่ได้ดูนะผมดูแต่ข่าวแล้วโมครับ แตงโมมันเข้านั้นแล้วไงก็เข้าเขาเรียกว่าเข้าในเคสพิเศษแล้วใช่ไหม FBI แล้วใช่ไหมสอบสวนสืบสวนพิเศษผมว่ายังไม่ถึงระดับนั้นครับเพราะว่าคือความจริงเขาสังคมเขาบอกให้ขอให้โอนคดีเนี่ยครับให้พวก DSI พวกที่เขาเทพๆจริงที่เขาเป็น ไม่เพราะว่า professional มา ชื่ออะไร ทำ นะที่เป็นสสฉัตรมงคลอะไรเต้สักอย่างแหละมีคน เหมือนพี่ไปดูใน TikTok แล้วเหมือนแบบเขาจะ raise topic นี้ให้ขึ้นในสภาแล้วจัดให้เป็นสักอย่างพี่ไม่แน่ใจว่าศัพท์ technical term ของเขาแต่เหมือนแบบสืบสวนสอบสวนพิเศษสักอย่างนั่นแหละใช่เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่า question กันเยอะจริงๆแล้วเนี่ยมันชัดอยู่แล้วล่ะว่ามันไม่ใช่เอาง่ายๆเนาะถ้าคนจมน้ำเนี่ยมันมีโอกาสรอดถ้าเป็น accident อยู่เข้าใจฟิลไหม ใช่ครับอย่างเช่นสมมติว่าพี่เปรียบเทียบง่ายๆนะพี่เคย accident ล้มรถแม้ว่าจะเป็นการ accident ในลักษณะที่คนชนเราก็คือตั้งใจชนนะแต่มันคือ accident ก็ยังรอดโอเคมันอาจจะมีบางเคสที่ไม่รอดก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเราก็คือแบบก็คือต้องซ่อมแขนน่ะใช่เหมือนพี่ป่วยอยู่ช่วงนึงอยู่เห็นไหมสมัยก่อนน่ะตอนที่สอนสกทตอนที่แบบว่าถือเฟือกอยู่ใช่ตอนนั้นจำได้ว่าแบบlet's say ว่าเป็น accident แต่ว่าความหมายคือว่าถ้าเกิดว่า accident มันจะทุเลาลงเนาะyou know what I mean เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า accident ที่ทำให้ถึงขั้น death หมายความว่าไม่ใช่ accident เข้าใจปะคือประเด็นเขานั่นแหละครับคือเขาก็มองว่าแบบว่าถ้าสมมุติว่า accident อันนี้คือมันมีเหมือนแบบมีทนายอะไรนะครับทนายเดชาก็บอกมองว่ามันมีทั้งความจริงแล้วก็เรื่องโกหกนะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ก็จะมองกันสังคมก็จะมองกันว่ามันถ้าไอ้เรื่องโกหกเนี่ยให้มันเป็นaccident เนี่ยหรือว่าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยเพื่อให้มันคดีมันเหมือนซอฟต์ลงครับเพราะว่าถ้าเป็นฆาตกรรมอันนี้คือ ถ้าเป็นการคดีฆาตกรรมอันนี้ไม่โดนประหารก็โดนตลอดชีวิตนะครับโดนติดคุกตลอดชีวิตอันนี้ก็คือซวยอันนี้คือคดีหนักเลยครับเพราะก็เหมือนว่าอย่างนั้นก็แบบอาจจะไม่อันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าสมมติเป็นฆาตกรรมจริงๆแล้วมาโกหกแล้วเป็นอุบัติเหตุอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเหมือนรู้ทั้งรู้ครับว่ายังไงก็ต้องติดคุกครับแต่ก็อย่างน้อยก็ไม่เอาแบบติดนานๆนะแบบเอาซอฟๆที่สุดออกมาแต่ว่าแต่เหมือนว่าคือขนาดผมว่าเรื่องนี้มันใหญ่จริงๆครับขนาดประยุทธ์แบบนายกจะสนใจให้มีคำสั่งครับแล้วก็คือผมว่าเอฟเฟกต์เสียกากีหมายถึงว่าเอฟเฟกต์ลองไม่เอฟเฟกต์เขาก็ไม่สนใจสิถูกไหมครับขนาดโควิดเขายังไม่สนใจเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าเอฟเฟกต์ตัวเขาครับคนเราจะ active จะ conscious ก็ต่อเมื่อมัน hit เก็ตไหมใช่เพราะว่าเหมือนเรื่องเนี่ยมันสะท้อนมันทำให้คนตระหนักถึงแล้วมันเหมือนเป็นตัวกระตุ้นแบบทำให้คนทำไมอยู่สนใจเรื่องแตงโมอ่ะตอนแรกพี่เข้าใจว่าเป็นดราม่าเฉยๆนะอย่างเช่นแบบเป็นแบบข่าวดาราอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆตอนแรกแต่ว่าก็เฮ้ยทำไมไปไวจังก็แอบเซอร์ไพรส์นี่หมายถึงว่าแอบเซอร์ไพรส์กับปกติดาราจะมีข่าวเสียชีวิตก็คือคนแก่เนาะนึกภาพไหมฮะจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าแต่อันนี้คือแบบว่าเฮ้ยมันเป็นอุบัติเหตุที่น่าสนใจอะไรเงี้ยจะถามกลับไปว่าทำไมยูถึงสนใจครับเพราะเกี่ยวข้องกับอะไรครับตอนนี้
สิ่งที่ผมมองว่ามันน่าสนใจมันไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นเคสที่ว่าเอ้ยอุบัติเหตุตกเรือ อย่างนี้ผมว่าอันเนี้ยไอ้ตกเรือ ไปมันไม่ได้น่าสนใจที่ตกเรือหรือว่าเป็นการฆาตกรรมหรืออะไรเพราะว่าเคสแบบนี้มันไม่ได้แรร์ขนาดนั้นคือมันเจอบ่อยครับ แต่ว่าที่มันน่าสนใจคือหนึ่งเลยคือประเด็น คือถ้าเราเปรียบเทียบนะถ้าสมมติเป็นคนปกติกับดาราครับถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์เคสนี้เดียวกัน แน่นอนครับถ้าเป็นคนปกติไม่มีข่าวดังขนาดนี้นะแต่ว่านี่คือที่มันน่าสนใจข้อที่หนึ่งเลยคือที่มันน่าสนใจเพราะว่าเขาเป็นเซเลบริตี้หรือเป็นคนดังครับแล้วคนรู้จักเยอะ แล้วก็จุดน่าสนใจที่สองเลยคือที่ข่าวนี้มันดังมันไม่ใช่แค่เรื่องปริศนาอุบัติเหตุหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าที่มันน่าสนใจสุดๆเลยก็คือ พอไอ้ข่าวเคสแบบนี้มันดังครับมันสื่อมันพอข่าวมันออกมาเรื่อยๆครับมันจะทำให้ประชาชนได้สามารถแบบนอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็สามารถดูข่าวได้ไอ้การที่แบบเราดูข่าวทุกวันนะครับไอ้ข่าวพวกเนี้ยมันเหมือนสื่อถึงมันมันจะมันจะสื่อถึงการทำงานของตำรวจอยู่ตลอดเวลาเพราะตำรวจเนี่ยทำงานช้าหรือเร็วครับถ้าพูดตรงๆก็คือเขาก็ด่ากันเต็มอะครับว่าตำรวจทำงานช้าไอ้จุดน่าสนใจแบบนี้ก็คือประเด็นก็ โด คื นทำหรือเปล่า ประเด็นก็คือมันก็สะท้อนไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่าถ้าขนาดเคสคนดังขนาดนี้ข่าวดังขนาดนี้ตำรวจ ยัง ทำช้า ทำงานช้าสื่อแบบกระตุ้นขนาดนี้แล้วสังคมรุมด่าประณามมาขนาดนี้ยังช้าแล้วถ้าเป็นชาวบ้านปกติ คือผมว่ามันก็คงไม่ช้าก็คือคงจะไม่ทำเลยมากกว่าดีหนีไปเลยเงี้ยคือมันสะท้อนถึงปัญหาแบบหลายๆอย่างมันมองว่าที่มันน่าสนใจไม่ได้น่าสนใจแค่เอ้ยอุบัติเหตุนะครับมันไม่ได้น่าสนใจอย่างนั้นนะแต่ว่ามันน่าสนใจที่ว่าคือขนาดข่าวมันแบบดังขนาดนี้มีทั้งสังคมคืออันนี้มันคนทั้งประเทศเลยไงครับขนาดคนทั้งประเทศลุมกันแบบกระตุ้นตำรวจกันขนาดนี้คือ มันไม่กระเตื้องไปไหนเลยครับแล้วถ้าเป็นคนปกติที่แบบไม่ใช่ดารามันไม่มีข่าวสื่อ ไม่มีสื่อกระตุ้นไม่มีสังคมรุมประณามไม่มีอะไรพวกนี้คือ มันก็จะนิ่งเฉยครับ แล้วก็จะแบบยัดเงินใต้โต๊ะกันไอ้พวกคนรวยมันก็รอดครับว่าเนี่ย ลองเล่าสตอรี่นี้เป็นภาษาอังกฤษครับ movie แตงโม movie let's say like a criminology so do you think it is probably let's say criminology or even just only accident in my opinion I cannot guarantee that um this is a commitment of murdering yeah her like this celebrity or this is an accident I cannot guarantee but in my opinion it can be an accident and murder but firstly what I've heard from the news like I have heard from the lawyers and from the society most of people most of audiences most of people who follow this news they often say that this is the murder this is the murdering case and the people who are the real witnesses on the on that speedboats they are a murder but it is very contradictory when the lawyers and police say like they say that it is impossible to be the commitments of killing her because there's no because as they investigated these all of the people who were on that boats with her like 4 or 5 people I cannot มีกี่คนอะ four people four so that yeah it's actually four as these 4 people were investigated the result was that the police has recently announced that they do not believe that this is the commitment of killing her because there is no because as they investigated these 4 people there is no incentive or like
I mean, there is no motivation to kill her. There is no reason to do that, as like psychologically, you know, because they are not how to say, like their mind is like the state of their mind is, it's normal, you know, like it's no motivation to do to take that kind of actions, because but if this case is not an accident, if this case but if it is proven, or if there is an evidence that shows and indicates that these people are guilty because of killing her, because of intending to kill her, so that means, I think, I don't know a lot about Thai laws, but I'm pretty sure that these 4 people might be executed, or they might be sentenced for lifetime incarceration or something like that. So like, you know, there are too many perspectives. I cannot say that I believe this perspective, I believe that kind of point of view, because like I'm not in that situation and I don't know much. I'm just normal people. I'm just normal person sitting on a couch and just watching television. So it's pretty ambiguous. Yeah. Because and additionally like the evidence, you know, although we have a pile, like I would say, even though the evidences pile up and we have more evidences, but there I think there's no empirical evidence to yet to like guarantee and to assure that, oh, that guy is a murderer, that guy, or something like that. But for me, what I think is that I don't know what other people think towards this kind of news. They might be interested in this news because because this case, in this situation, the dead person is a celebrity, is not a normal person. I think 99% of people might think like that, but for my in my perspective, I think this news is very interesting, and the reason I follow this news is, and you know, I have been watching this news since the first day she was disappeared, and Oh, really? until today. So So I at have that found time, it. at the first time, right? What was your thinking at that time? Is that okay to be accident at that time, or just like you have an inquiry, or you question a bit that it's not that just only for accident, or related to this is kind of like murdering something? The first time I watched this Yeah. news, and then I found out that she was disappeared, and then at the moment I tried to listen to the inquiry and listen to the interview of between the investigator and these 4 suspects. I initially thought that was my first thoughts. I initially thought that wasn't an accident, because like the reason was, like the reason that made me think like that, because um you know, it was weird, and you know, like I think this hardly ever happens, because it's pretty strange, because like the first day, at the moment she was disappeared, and then um the rescuer, the doctors, and her mother and her friends, her relatives, or lots and lots of reporters, lots and lots of interviewers went to the crime scene,
they went there, they visited there, and then at the moment they arrived there, these four suspects were not there anymore. You know, they were away, they left, and then those people had no clues where they were, because like it's, you know, I think you might think like me, it's pretty weird, like your friends, like I think I thought in my mind that what's they were thinking, their friends just vanished, and then they decided to go home. They decided to not stay and wait there to find where she was. You know, that was the first thing that is very weird, and that was the first thing that has been a question in many audiences brain. This instills in people's brain, and this is the doubts that puts on the top of our head, that why why these four suspects decided to go home. Why did they not stay and wait there? And secondly, she and secondly on the, like, I think that there was a safety items, like, yeah, you know, there was a safety items on the boat. I don't know what was that, and there was some equipment that they could use to rescue her to survive, but at the but they but at the moment they were interviewed in 2 days later or 3 days later, I cannot remember exactly. They said that she she, or this celebrity, went to the end, like she walked to the end of, like to the edge of the boat, and then she because she wanted to take a pee. So that was the second thing that is weird, because like all the witnesses, all the people know that um there were only two people that she knew, which were her manager, and this manager is Katik, Mm-hmm. and she is her closest friends, and another person that she knew is Sam. But ปอก็น่าจะรู้จักด้วยมั้งครับ Mm. included ปอ but the driver, the boat driver, she did not know the driver, like the boat's driver before, so that was a stranger in her eyesight, you know. So I think logically there were no reasons for her to just take a pee at the edge of the boat. And then the society and the reporters and most of the people, even police, asked these four suspects that what did she choose to go to take a pee like there, and no one believes this until the current day. I also don't believe this, that she would take a pee, because there were no reasons to take a pee right there, because it was dangerous. And I think she would not be very stupid to just go to the edge of the boat and then just take a pee right there. I think she would realize that it was dangerous, and she would not decide to go there for sure. Absolutely, I can guarantee, absolutely, this is a lie. I think they tell a lie that she went to the edge of the boat and then just took a pee, and then they gave us the excuses. They gave us I think this is also a lie, or if this is the truth, like they said that on the boats, the toilets, the boat toilet is occupied, not it wasn't occupied, but
it was unusable. It was unusable, and so the toilets could not be used. But this might be the thing that can be the excuses, and this might be the thing that save them from sentences when they need to go when they need to go toเขาเรียกว่าอะไรนะ to the court, yeah, when they need to listen to the judgments of the judge. But at the river, like there was a port, there was too many ports right there nearby, so the boats could go just 2 or 3 meters, like it wasn't far away. The position of the boats wasn't too far away from the port. So if she wanted to take a pee, she could tell them to take a boat to the port, and then she would go to the toilets on the lands, like there were. And another reason is that she is a celebrity. If she took a pee right there, the stranger and her friends that are men, they could see something that like they did not want to see, that she would lose her popularity. And also her close-knit friends, Anna and Hippo, they told us that her personality is she loves privacy. She doesn't want, even though she is a celebrity, but she doesn't want anyone to cross her line. She doesn't want anyone to cross her boundary. She really saves her privacy. So this is the reason that why I don't believe that she would take a pee right there, because that was really, really embarrassing, and someone on the land might take a picture of her or something like that. So 100% I don't believe this. So there are many doubts that we have, but I can agree with the lawyers that there are so many lies. There are so many lies. I'm not in that situation, so it's really, really difficult to ensure what is right or what is wrong. Let me think about another thing. I think there are too many things. Okay. There is okay. I can think of it. Recently, there is another hypothesis about towards this case. Like, this is the hypothesis of someone. I think he ผมนึกก่อนนะว่าใครเป็นคนตั้งสมมติฐานนี้น่าจะทนายตั้มมั้งครับยังไม่แน่ใจนะลืมไปแล้วว่าใคร. It seems like he hypothesized that in that situation, that if that wasn't an accident, if that was a commitment of something, seemingly it would be like she was deceived, and she was convinced, I would say, because as we saw in the chats, they showed us these four suspects showed us the evidence of chats in line. They showed a message. They showed what they had a conversation, what kind of conversation they had with the dead person.
before before that, and then they show that they just normally convinced the dead this celebrity or this dead person to just come to relax on the boats, and then just to look at a view, take a beautiful picture or something like that. There's nothing strange. So they as they told us like this, but someone just, as I said earlier, someone just hypothesized that that wasn't the situation of convincing friends to relax on a boat, but that could be the situation of convincing her, or to or deceiving her, like to go to the boats, which was a bait. Like, I mean, she could be like, seemingly she could be manipulated, or she could be baited to go to the boats, and then just gave her a lie, that just told her a lie that, oh, we just convinced you to sit in the boat and then just take beautiful pictures, but the reality, the real purpose might not be like that. They might have convinced her to just go on a boat, and then if the time, and then if it reached the time, they might they might have brought her to somewhere, which which was related to prostitution, like something, because I cannot guarantee this, and this is very sensitive, because this is very widespread at that river, because someone who is related to this, one of the lawyers just exposed to us, and one of the lawyers revealed to us today. He just revealed to us today. He just gave us a revelation that one of the four suspects, but he did not say yet who is that. He said that one of the four suspects told all the real things, told all the truth, but told all the truth to him, but he cannot reveal right now, because these truths, these all things, are recorded in the process of police investigation. So that means it cannot be revealed to the society until this case this case ends, until all of the processes of police ends. So now we just need to wait. And then this lawyer just gave us a hint, like it's just a few hints about this case, is that, like, he just told us that if we know all the truth, if we know this, we will have a hope to find the real guilty ones, and we will not be absolutely desperate. So 100%, hopefully we can expect that we can that this case will not be biased. It will be unbiased. No BS associated, and this case can make sure that that her mother will receive a righteousness and justice, definitely. So he just gave us a hint like this, because it is illegal to reveal
all the things that police know but we don't know it is illegal and it is prohibited we cannot leak these information these details to the public until the case ends so we have to wait มันแบบเยอะมากครับผมก็ไม่กล้าการันตีไม่กล้าการันตีสักอย่างครับว่าจะเอาอันไหนครับเพราะว่ามันแบบ มันเป็นยังไงเท่าที่เราฟังมาเราดูอินนะพี่มินนึกแล้วว่าเราแบบ เราจะอินได้ขนาดนี้เป็นไงบ้างตอนนี้ แล้วสรุปมันเป็นยังไงอ่ะ คือมันมีหลายมุมครับบางคนก็บอกเป็นการฆาตกรรมบางคนก็บอกเป็นaccidentเพราะว่าคือมันมีครับคือมันมีเยอะมากเลยเหมือนว่า คืออย่างแรกที่ผมเล่าใช่ไหมก็คือไอการไปฉี่ท้ายเรือ ถ้าเป็นผมมองว่าไม่เชื่อผมไม่เชื่อ100%ว่าไปฉี่ท้ายเรือเพราะใส่ที่หนึ่งเลยก็คือเขาเป็นดาราครับแล้วก็บนนั้นมันมีคนที่เขาไม่รู้จักครับแล้วลองคิดดูนะแบบไปฉี่ท้ายเรือแล้วแบบคนเขาต้องมองเห็นอยู่แล้วคือมันไม่มีอะไรมาปิดไม่มีอะไรมาบังแล้วแบบใส่ชุดบอดี้สูทมันก็ต้องมองเห็นอยู่แล้วซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับที่เขาจะ lose popularity ของตัวเองแน่นอนเขาจะมันเป็นการ tarnish privacy concern ด้วยนะแล้วก็ ใช่ แบ ครับ บมัน identity ที่เป็นดาราอีกไม่ได้เด็ดขาดใช่ แล้วก็เหตุผลที่สองเนี่ยก็คือเรือมันวิ่งอยู่ครับแล้วก็ถ้าแบบโลจิกเลยครับแบบถ้าเป็นโลจิกจริงๆครับคือมันคงไม่มีใคร ไม่รู้เรื่องขนาดนั้นที่แบบว่าอ่าแบบที่จะไม่รู้ว่าตรงนั้นมันอันตรายครับ คือเขาก็ต้องเขาคงไม่แบบขนาดนั้นนะคือผมว่าเขารู้ครับว่ามันอันตรายแล้วเขาคงไม่ไปฉี่แน่นอนครับ เพราะมันเพราะขนาดแบบ คือ99%มันยังไงมันก็ตกอยู่แล้ว เพราะว่าคือขอบเรือแล้วแบบที่จับอะไรมันก็แทบไม่มีแล้วไปโอ้โหแล้วตกคือก็ซวยครับ แล้วก็แต่ประเด็นหลักๆเลยคือ ที่มันน่าสงสัยก็คือทำไมไอ้บนเรือครับมันมีเสื้อชูชีพ แต่ว่าทำไมตอนแตงโมตกอ่ะทำไมเขาไม่โดดน้ำลงไปช่วย หรือว่าทำไมเขาไม่ หรือถ้าว่าเขาก็อ้างว่าว่ายน้ำไม่เป็นแต่ทำไมเขาไม่ยอมโยนเสื้อชูชีพลงไปให้ก็ได้เพราะว่าแตงโมว่ายน้ำเป็นครับ อืม แต่ประเด็นที่เขาว่ายน้ำเป็นแล้วทำไมถึงเขาไม่ว่ายน้ำขึ้นฝั่งเพราะประเด็นมันอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาต่อให้ว่ายน้ำเก่งหรือแข็งแค่ไหนก็คือก็จะหมดแรงก่อนครับ แล้วก็เป็นตะคริวตายเป็นตะคริวแล้วก็หมดแรงไปซะก่อนแล้วก็จมลงไปเองแล้วก็ตายประมาณมันก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันอยู่กลางแบบกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วคือต่อให้เป็นว่ายนักว่ายระดับโลกก็คือ ก็คงว่ายไม่ถึงฝั่งแน่นอนครับมันไกลมากครับ ตาม แล้ว นั้ ก็ น แบ นะ บมันก็แปลกครับแล้วก็มันก็จะมีข่าวมีการพิสูจน์ออกมาอีกครับว่า มันมีเส้นผมไปติดอยู่ตรงใบพัดเรือเขาก็สันนิษฐานว่า เพราะว่าไอ้ตรงขาของแตงโมนะครับคือมีรอยแผลใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนเขาก็สันนิษฐานว่าไอ้รอยแผลพวกนี้มันคือเกิดจากที่ว่าแตงโมอาจจะตกแล้วก็ขาพวกนี้หรือว่าส่วนตัวไปโดน ไปโดนใบพัดเรือได้รับการบาดเจ็บเลยว่ายน้ำไม่สะดวกแล้วก็จมลงไปตายครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือที่เขาบอกว่ามันก็มีเส้นผมไปติด แล้วเขาก็คิดว่าจะโดนดูดเข้าไปโดนใบพัดแล้วก็โดนหั่นแต่พวกนี้ครับแต่ว่าก็มีทนายเอามาพูดอีกว่าถ้าสมมติคือตรวจออกมาแล้วว่ามันมีเส้นผมเป็นเส้นผมแตงโมอ่ะคือมันเป็นเส้นผมแตงโมจริงครับไปติดอยู่ท้ายเรือเขาบอกว่าให้ลองทนายคนนี้เขาก็มองอีกมุมหนึ่งบอกว่าลองคิดดูครับว่า ถ้าสมมติเส้นผมไปติดท้ายเรือแปลว่าส่วนหัวก็ต้องโดนดูดเข้าไปใช่ไหมครับถ้าคือเส้นผมมันติดอยู่กับหน้า ติดอยู่กับจมูกกับปากถ้าสมมติเส้นผมไปติดอยู่ตรงนั้นจริงแปลว่าหน้าก็ต้องเละถูกไหมครับเพราะว่าใบพัดมันใหญ่ครับเขาก็บอกมันก็เป็นไปยากครับที่แบบจะโดนแบบดูดเข้าไปขนาดนั้นเขาก็บอกว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าจะส่วนหัวจะโดนดูดเข้าไปจริงๆแล้วมันพบมันก็ต้องมัน ห ไม่ น้า make เละเลยครับ sense อะเนาะอ๋อ มันไม่ค่อย make sense นะไม่มีอะไร make sense เลยครับ แต่ว่าก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาพูดกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้แต่อันนี้ก็ไม่รู้จริงหรอครับก็คือเป็น
ก็คือเป็นเกี่ยวกับพวก prostitution นะครับก็คือพว อ๋ ก อก็คือขาย ก็คือ ตัว รับงานเอ็น เขาเรียกว่าประมาณนะครับรับงานเอ็นแล้วเหมือนแตงโมไม่รู้เรื่องเหมือนโดนหลอกว่าให้ไปนั่งเรือเล่นๆเฉยๆครับแล้วเหมือนแบบ คือพอเหมือนไอ้เรือตรงนั้นเหมือนเขาหลอกไปให้แบบหลอกเทลอะไรโกหกว่าพามาล่องเรือเล่นๆเฉยๆแต่ความจริงแล้วอาจจะไอ้เรือนั้นอาจจะเป็นยานพาหนะเพื่อส่งไปสถานที่รับอะไรสักอย่างแล้วก็อาจจะไม่รู้ตัวแต่ว่าทีนี้มันก็จะมีบางสำนักบางบางคนเขาก็สงสัยว่ามันไม่บางมันเป็นคลิปเลยนะครับข่าวล่าสุดเขาก็เอามาเปิดเผยแพร่แล้วเอามาเป็น publicize ใน public เนี่ยเขาก็มาเผยแพร่มันเป็นคลิปหนึ่งที่สังคือมันคือในทุกๆวันคดีมันจะจากที่มีหลักฐานมาพิสูจน์อย่างงู้นอย่างนี้มันจะมีอะไรหลายๆอย่างมันจะมาหักล้างเรื่อยๆครับเพราะว่าหลักฐานมันมีเยอะมากจนมันจะ make sense อะไรแบบ100%เหมือนยากครับเพราะว่าสมมติหาหลักฐานและการันตีชัวร์ๆว่าไอ้นี้แน่นอนไอ้นุ่นก็มาหักล้างนะครับเช่นแบบว่าแต่ตอนแรกก็เหมือนแบบว่าเป็นอุบัติเหตุแต่มันก็มีคลิปอะไรไม่รู้เหมือนเป็นการมันเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดแบบไกลๆมากๆเหมือนเป็นคลิปที่แบบเรือแล่นอยู่แล้วเหมือนมีอะไรโดนโยนตกลงมาครับแล้วไอ้หลักฐานนั้นนะเขาก็ตั้งข้อสงสัยกันว่าบางทีอาจจะเป็นการฆาตกรรมคือมันมีคนเขาคิดกันว่าบางทีเขาอาจจะโดนแบบโดนลวนลามและขัดขืนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็พอขัดขืนปั๊บก็เลยเอ่อก็เลยเหมือนว่าพอรู้ตัวว่าพอสี่คนนั้นรู้ว่าแตงโมรู้ตัวแล้วถ้าสมมติไปขึ้นท่าเรือปั๊บแตงโมก็คงอาจจะไม่เก็บเรื่องนี้เป็นความลับอาจจะไปบอกสื่ออาจจะไปบอกข่าวเพราะว่าเขาเป็นดาราใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นข่าวหนักก็เลยเหมือนว่าอาจจะฆ่าปิดปากเลยกันผลักตกลงไปแล้วก็หนีไปเลยแล้วก็บอกว่าหนีกลับบ้านนี้เลยแล้วก็อะไรประมาณนี้เพราะว่า กลัวจัง prostitution อะเนาะ เพราะว่าประเด็นคือผมว่าที่มันน่าสงสัยที่สุดก็คือทำไมเขาไม่ยอมลงมาช่วยครับผมก็ไม่เข้าใจพี่ก็ว่าแบบถ้า ก็ เกิดอย่างเช่นแบบถ้าเป็น accident ทั่วไปอ่ะพี่ว่ามันคงแค่อย่างมากคือเข้าโรงพยาบาลเนาะ let's say ว่าถ้าเป็น accident แต่มันก็ไม่มีใครอยากลงไปว่ายน้ำป่ะแล้วถ้าเป็น accident ก็มันมองไม่ออก accident ไม่มีทางเกิดขึ้นบนเรือเข้าใจไหม ไอ้ที่แปลกที่สุดที่ผมมองว่ามันแบบโคตรแบบโคตรแปลกนะครับคือที่แปลกที่สุดมันไม่ใช่การไม่ลงมาช่วยครับแต่ว่าที่แปลกที่สุดเลยคือเขาไม่ได้โทรถามกู้ภัยทันทีเลยครับคืออิงตามข่าวที่ดูครับคือเหมือนว่าแตงโมตกประมาณ4 ทุ่มครึ่งแล้วกว่าจะโทรหากู้ภัยก็คือผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วก็มาโทรครับแล้วพอกู้ภัยนักข่าวเลยมาปั๊บเขาก็ไม่รอดูว่าแตงโมเขาไม่รอตรงนั้นครับเขาก็ขี่เรือแบบไปขึ้นขี่เรือแล้วก็กลับไปอู่เรือแล้วก็เอาเรือไปล้างแล้วก็กลับบ้านนอนเลยครับ เรด้าคิดว่ามันจะจบเป็นยังไง มันจะจบประมาณไหน ว่าไอคดีเนี่ยมันมีเงื่อนงำครับเพราะว่าถ้าจะบอกว่าจบยังไงผมว่าทุกคนน่าจะรู้ครับว่ามันเป็นยังไงผมว่าทุกคนรู้ความจริงนะครับแต่ว่าคดีแต่สิ่งที่เป็นไม่ได้คือคดีมันอาจจะไม่จบในสิ่งที่ตามที่เราคิดเพราะว่าบางทีสิ่งที่เราคิดอยู่มันอาจจะถูกต้องนะแต่ว่าบางทีถ้าคดีมันต่างไปกว่านี้หรือว่าคดีมันแบบจบแบบไม่มีอะไรเลยมันก็มีความเป็นไปได้ว่ามันว่าเอ่อมันมีการเปย์หน่อยครับก็คือไอ้พวกคนรวยครับพวกคนรวยที่แบบคนรวยก็รอดคดีคนจนก็ติดคุกอย่างเดียวครับเพราะว่าถ้าลองเพราะว่ามันมีข่าวมาเยอะมากครับลองไปดูไฮโซปอครับคนที่ชื่อปอครับไม่ธรรมดาครับอันนั้นเป็นแบบฆาตรกวยมากรเหรอ แล้วแบบเส้นสายเยอะมากนะครับ อ๋อ แล้วเขาสงสัยกันว่าคือเส้นสายมันเยอะมันคือต้องเข้าใจครับว่าประเทศไทยระบบตำรวจระบบข้าราชการมันมันไม่ได้เหมารวมแล้วแต่ส่วนใหญ่มันก็ไว้ใจไม่ได้ครับมันก็โกงกินกันทั้งนั้นนะครับอืม แล้วไอ้พวกแบบไอ้พวกหากินผลประโยชน์เองแบบเขาก็เลยคิดกันว่า
สังคมเขาเลยคิดกันว่านั่นแหละครับที่เหมือนที่ผมพูดตั้งแต่ตอนแรกเลยคือที่ข่าวนี้มันน่าสนใจเพราะว่าหนึ่งเลยคือไอ้เคสแบบเนี้ยมันไม่ได้แปลกที่อุบัติเหตุบนเรือ แต่ว่ามันไอ้เคสตรงเนี้ยมันน่าสนใจเพราะว่ามันน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นเคสที่มันเกิดขึ้นกับหลายๆคนครับแต่หลายๆคนนั่นคือคนปกติที่ไม่มีข่าวมากระตุ้นไม่มีข่าวมากดดัน ไม่มีสังคมมารุมประณามไม่มีสังคมรุมกดดันตำรวจแต่มันทำให้เกิดการที่แบบว่าตำรวจทำงานล่าช้าหรือตำรวจไม่ทำเลยแล้วก็คนผิดก็รอดเนี่ยครับแล้วก็คนตายก็คือตายไปฟรีๆอย่างเงี้ยคือมันมีเยอะมากเคสแบบนี้ แล้วเหมือนว่ามันน่าสนใจเพราะว่ามันเหมือนเป็นคือมันก็คือข่าวปกตินะครับ แต่ที่มันแต่ว่าประเด็นคือ อันเนี้ยมันคือมันสเปเชียลนิดหน่อยเขาเป็นเซเลบริตี้ครับก็คือมีคนรู้จักเยอะ ก็เลยทีเนี้ยผมมองว่าไอ้เรื่อง transparency หรือว่าความโปร่งใสในการทำงานของตำรวจมันจะแบบชัดเจนมากขึ้นนิดหน่อยครับเหมือนว่ามันทำให้เราเห็นการทำงานของตำรวจได้มากขึ้นทำให้คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่เคยโดนคดีไม่เคยติดตามข่าวเนี่ย เหมือนว่าจะได้มันรู้ท่าแท้ของตำรวจไทยว่ามันทำงานกันยังไงอะเหมือนเป็นการที่พูดง่ายๆหรือว่าพูดง่ายๆเลยคือเหมือนตัวที่จะปฏิวัติไอ้วงการตำรวจเนี่ยครับตัวที่จะออกกฎหมายใหม่ ตัวที่จะปฏิวัติกฎหมายปฏิวัติตำรวจใหม่วงการตำรวจใหม่เลยก็คือก็น่าจะมาจากข่าวนี้นะเพราะว่ามันเกิดจากการกระตุ้นจากประชาชนและสื่อไงเพราะว่าและอีกอย่างคือเขาบอกว่าข่าวไอ้ข่าวเนี่ยคือควรจะกดดัน อ่าน่าคิดกดว่ะดันให้เยอะกดดันให้เยอะให้มากที่สุดนะเพราะว่าควรจะกดดันให้เยอะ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 มากที่สุดนะเพราะว่าตอนเนี้ยข่าวมันกำลังดังนะครับถ้าเหมือนลีน่าจังก็เอามาพูดนะครับตอนสมัยปี56ครับประมาณ56เขาน่าจะปีนั้นนะครับประมาณ7-8 ปีหรือว่า10 กว่าปีที่แล้วครับเขาโดนคดีนึงก็คือโดนเขาเป็นผู้เสียหายก็คือโดนเป็นสสไป อะไรพวกนี้แล้วก็โดนคนมาปลาร้าใส่อะไรพวกนี้แล้วก็ต้องขึ้นศาลต้องอะไรพวกนี้ตอนนั้นคือข่าวดังมากคนให้ความสำคัญกับนี้มากแต่ว่าปัจจุบันนี้คือไม่มีใครมาสนใจข่าวนี้เลยแล้วก็ตำรวจก็ทำงานกันช้ามาก7-8 ปีแล้วเขาคดีนี้ยังไม่จบเลยครับซึ่งคือแล้วก็อืมมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนไอ้คดีลุงพลนะครับ คดีลุงพลอันนั้นก็ถามว่าอันนั้นดังไหมมันดังครับไอ้คดีลุงพลมันดังแต่ว่าประเด็นมันอยู่อย่างนี้ครับก็คือคนจะสงสัยว่าทำไมคดีลุงพลดังแต่ทำไมถึงแต่สังเกตนะว่าคดีลุงพลมันดังนะครับแต่ว่าโหแบบล่อไปคือก่อนโควิดอีกครับคือไอ้คดีลุงพลเนี่ยมันก่อนที่จะมีโควิดใช่ตีไปประมาณ2 ปีเลยใช่ไหมครับประใช่มาณ2 ปีแล้วเพิ่มมาจับลุงพลได้คือ2 ปีนี่คือมันสื่อถึงว่านานนะตำรวจทำงานได้ช้ามากอืแล้วมก็จะสงสัยว่าทำไมข่าวมันดังแล้วทำไมถึงกดดันตำรวจไม่ได้ล่ะความต่างมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือลุงพลเขาไม่ได้เป็นดารามาก่อน อืมก็ก็มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าสังคมอาจจะให้ความสนใจกับข่าวน้อยลงมากกว่าการเหมือนว่าไม่ได้น้อยลงครับเหมือนว่าสนใจกับคอนข่าวเทนต์อ๋อ มากกว่าไปเหมือนให้ความสนใจกับคอนเทนต์มากกว่าไปกดดันตำรวจนะครับ I see แต่ความจริงก็คือ implication ก็คือตำรวจไม่ได้ทำงานใช่ไหมไม่เชิงว่าไม่ทำงานแต่ว่าทำงานช้าหรือว่าแบบบกพร่องทางด้านการทำงาน let's ประมา say ณนั้น ไปด้วยกันอ่าฮะแต่เหมือนเคสของแตงโมเนี่ยครับอันนี้คือเหมือนว่าคนเขาไม่ได้สนใจแค่คอนเทนต์อย่างเงี้ยเขาสนใจทั้งคอนเทนต์และสนใจเรื่องกดดันตำรวจเนี่ยเพราะว่าคือลุงพลกับดาราแตงโมเนี่ยมันต่างกันคือแตงโมเขาเป็นดาราเขามีเครดิตนะครับคือมีคนรักเยอะพอคนรักเยอะเนี่ยคนก็จะช่วยสนับสนุนในการกดดันตำรวจเพื่อทวงความยุติธรรมให้เขาด้วยครับแต่เราลองสังเกตดูเลยครับว่าทำไมข่าวแตงโมออกมา คือมันเป็นเคสแบบคือเอาจริงถ้าเป็นข่าวแบบลุงพลกับกับแตงโมมันก็คล้ายๆกันใช่ไหมครับแต่ว่าประเด็นมันอยู่ในนี้ก็คือสังเกตไหมครับว่าไอ้ข่าวลุงพลอ่ะ
เขาคือคนออกข่าวเขาสนใจแต่คอนเทนต์อย่างเดียวแต่แทบจะไม่ได้ยินคำว่าทวงความยุติธรรมให้กับผู้ตายอย่างงู้นอย่างนี้เลยก็ส่วนใหญ่ก็จะคนใหญ่คนจะไม่ค่อยพูดส่วนใหญ่คนจะดูแต่ข่าวซะมากกว่าแต่ว่าถ้าเป็นของเคสแตงโมเนี่ยคือส่วนใหญ่คนจะแบบโพสต์ว่าทวงความยุติธรรมให้แตงโมเพราะว่ามันคือเครดิตที่เขาเคยสร้างมาก่อนนั่นนะคือเขาเป็นคนที่คนรักและรู้จักกันอยู่แล้วครับคือเขามีแฟนคลับฐานแฟนคือด้วยความที่เขามีฐานแฟนคลับเยอะอยู่แล้วคือเขาเลยสร้างเครดิตได้เยอะกว่าคนปกติครับก็คือคนเลยอินกับการที่จะเรียกความยุติธรรมให้กับเขาได้มากกว่ามาเนี่ยครับผม ซึ่งผมว่านี่แหละครับก็คือจุดน่าสนใจมันก็คือมันบางทีเคสนี้อาจจะเป็นเคสสุ อา ด จจะ ท้าย เป็นกรณี เป็น ที่แบบ เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นจัวที่แบบ impact กับ social หรือว่าแบบ construction ใช่ครั ข บ องตัวโมเดล police ที่ควรจะ realize หรือว่าแบบเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะใช่ไหมเฮ้ยน่าสนใจใช่เพราะว่าง่ายครับเพราะว่าอีกอย่างคือผมว่าสำคัญอย่างนั้นก็คือมันเหมือนมันเหมือนสะท้อนเนี่ยครับว่ามันเหมือนจะสะท้อนแบบทุกอย่างครับเลยครับสมมุติว่าถ้าเป็น example สมมุติว่าถ้าเคสแตงโมดังขนาดนี้สังคมกดดันเยอะขนาดนี้นักข่าวกดดันสังคมกดดันคนกดดันอะไรแบบกดดันกันทั้งประเทศแล้วถ้ายังทำงานช้าอยู่มันจะสะท้อนแบบทุกอย่างแล้วที่ผ่านมา10 ปี20 ปี30 ปีที่ผ่านมาว่าถ้าข่าวดังขนาดนี้คนทั้งประเทศกดดันขนาดนี้ยังช้าแล้วถ้าเป็นคนปกติที่ไม่ได้ดังไม่มีเครดิตคนทั้งประเทศไม่รู้จักนักข่าวก็ไม่มาทำข่าวข่าวเป็นข่าวปกติเช่นแบบเด็กโดนรถชนอะไรพวกเนี้ยมันจะขนาดไหนครับคือว่าไม่ช้าว่าไม่ทำเลยมากกว่าถ้าเป็นบางเคสนะครับว่าแบบละเลยจะมากกว่าแล้วก็แบบมันมีเยอะครับแล้วก็คือพอไอ้ข่าวนี่มันพอข่าวแตงโมออกมามันก็มีคนปกติหลายคนเนี่ยเขาก็ออกมาพูดมาทวงความยุติธรรมว่าเนี่ยตำรวจอย่างงู้นอย่างนี้คือทำไมคือบางเคสคือผ่านมาแบบจะเป็น10 ปีแล้วก็มันมีจริงๆนะในรายการผลกระแสคือมีเคสหนึ่งคืออันนี้เป็นเคสหนักนะก็คือเป็นตำรวจนี่นะเป็นตำรวจชั่วๆที่ชั่วเลยเหรอ ที่มันแบบที่มันแบบเข้ามาแบบ ดูเรด้าอินมากเลยนะความชั่ว พี่ว่าเราอินตั้งแต่ข่าวนั่นแหละรัสเซียกับยูเครนแล้วแต่ว่ามาแตงโมนี้คือแบบแสดงว่าตามจริงจังใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบว่าคือพี่เปิด TikTok ไม่ได้เพราะมีแต่ข่าวแตงโมคือจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าไม่อยากตามนะครับแต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้เนี่ยต้องใช้เขาเรียกว่าพี่ต้องคุมสอบเยอะทีนี้เนี่ยข่าวแตงโมเสพไปวันหนึ่งเหนื่อยมากรู้สึกว่า คือเหนื่อยมากแล้วมันมีสตอรี่แบบโอ้โหเป็นเรื่องใหม่ให้แบบตามได้ทุกวันนะฮะแต่ว่าก็โอเคก็เห็นนะประมาณนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาอยู่ตามไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มานั่งคุยเรื่องแตงโมก่อนดีกว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะดีไหมโอเค alright thank you so much for today class and see you tomorrow พรุ่งนี้เขียนเอเซ่มาหน่อยนะได้ปะเขียนอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมทันเนาะทันไหมวันต่อวันได้เรื่องไหนก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วพี่อยากให้เขียนเรื่องนี้เพราะว่าพี่จะดูว่า writing ในแนวแบบ convince ของเราเป็นไงเพราะพี่คิดว่ามัน settle ละคือจริงๆแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่า concept IELTS เนี่ยผมเข้าใจแล้วว่า writing ทำกันยังไงแต่ว่ามันจะมีโอกาสพลาดที่กันไม่ได้คือword choice กับ vocab แล้วก็ไอเดียในวันสอบแค่นั้นเองที่เราแบบควบคุมยากหน่อยหนึ่งที่เหลือ track ในการประเมินนะครับไม่ว่าจะเป็น paragraph writing thesis statement concise precise whatever เนี่ยพี่คิดว่าเราได้ละแต่ว่ามันเหลือแค่แบบ time frame ที่เราต้องฝึกเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันอีกทีนึงว่าจะต้องจัดpattern การเรียนเป็นไงบ้างแต่ลองเขียนให้มากที่สุดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่คอมเมนต์ไปเรื่อยๆโอเคนะ sit บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ